Aphuru aswk khe ani bwkhao dukho nangkha, kamna muchungkha. Aro jagao ang to age bo twi rok bo khogono, hai phano aro jagao thangwi nukmani yagulo boroni kaisa jwngjal je nukha, aswk hisab rok to sai maya. Hai phano o Atharmura hathaino par khaiwi tolao twi khok thani o ang thangwi naikha, tola thuk thangwi saka kisa phaiphikha. Tola thangmani ono 20 minute nango. Chwng tola thang thani o. Aro jaga twi khogwi, twi boni khok sajaman. Twi sani twi, nwng hai ang hai kuar kwrwi boroni. Malaria manjak ya khe tamo wngnai, diarrhea manjak khe bai khe wngnai. Diarrhea ma se manjaknai, aro twi nwng khimani ba aro no sogwikha. Nini maitwk muitwk humani bo sara duniya ni kosok mwnam aro no twisa aro no sogwikha. Hai phano borok aro ni twi no no hai khe buprawi twi khogwi tisa tisa o hathai kuchukma no kai thango. Ang kaisa suri man tong aphuru o jwngjal di sengkwrak swbainai, swba chini dophani jwngjal no kati rwnai. Ang tini o bubagra no khoroksa se nugo, abo khe ang bubagra ni lama himo.